tá muid go ceacht mata a bheith ain. Níos túisce sa teachta más cuioinech leat, bhí muid ag tos Uillinneacha agus bhí muid úsáid uillinntós. Well, inis inniu tá muid go tarraingt Uillinneacha ag úsáid uillinntós freisin. Nis tá cúpla rial a gceist nuair tá muid úsáid uillinntós agus muid tarraingt Uillinneacha. Agus seo cúig rial himplíonn seo. Ifir héan, tarraingt an líne AB, agus mína me gan second ce tá gceist leis sin. Ifir dó, chuir lár fointe A. Ifir trí, cóir suas ó náid céim go dtí méid na huilinne atá le tarraingt, agus chuir marcán. Ifir ceathair, bain d'uillinntós, agus ifir cúig, tarraingt líne ó A go dtí an marc chun an uillinn a dhéanamh. Ceach go leor, leanna muid na réalcha sin agus muid tarraingt Uillinneacha inis. Mar sin, in chéad rial, nó in chéad chéim na tarraingt an líne AB. Ná rud a gceist leis sin, ná líne a tarraingt ó fointe amháin agus teoramid A go pointe eile a teoramid B Sin a méist a gceist leis sin. Mar sin, animid líne dírithe an seo. Teoramid A fointe amháin, teoramid A a pointe seo. Agus B a pointe seo. Agus an sin, dearsiad, chuir lár fointe A. Mar sin tóg d'uillinntós agus chuir an lár fointe an seo A an áit tarraingt A. Agus tá muid goil mar tásain bhí muid donna teachta caite dron Uillinneacha agus Uillinneacha agus géir Uillinneacha. Tá muid goil tosaí le ceann siimplí le dron uillinn. Tásain gur nuacha céim atá in ron uillinn, mar sin tá muid goil cóire ó náid céim suas go dtí nuacha céim chun dron uillinn a tarraingt. Náid, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80 agus 9. Cuir do bharcan sin ag 9. Marcan sin ag 9. Sin deirse, bain d'uillinntós agus tarraingt líne ó A go dtí an marc chun an uillinn a tarraingt. Nis, suas an seo. Tarraingt muid A, suas go dtí an pointe sin a tarraingt, rinne muid an sin. Agus tá dron uillinn agad an seo nó 9 céim. 9 céim. Nis, déanam muid géir uillinn an uair seo. Ach de sin a leatíhann sin, agus siad na céimeanna céanna tá gceist. Tarraingt líne AB. Tarraingt líne AB, mar seo. Tug A líne fointe amháin, tá muid A an seo, agus B a pointe eile. An sin mai agam donna géir uillinn an uair seo, tá muid caintear níos lú ná 9. Dear muid ceiriacha. Tá cóir suas bhaid náid, 10, 20, 30, 40, chuir do bharcan sin ag ceiriacha. Agus bain d'uillinntós, agus tarraingt líne ó A go dtí an marc sin atá dinta ad. Agus sin, géir uillinn nó ceiriacha céim. Nis déanam muid ceann amháin eile, déanam muid muil uillinn an uair seo. Ach me géir uillinn in sin é leatíomh. Na céimeanna céanna ríist. Tarraingt líne AB. Teoramid A fointe amháin agus B fointe eile. Tá muid déanam muil uillinn an uair seo, mar sin tá muid caintear níos mó ná 9 céim. Dear muid céad tríocha. Cóir suas bhaid náid. Náid, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 9, 100, 10, 20, 100 tríocha agus chuir do bharc ag 100 tríocha. Bain d'uillinntós agus tarraingt líne ón buinte A go dtí an marc atá dinta ad ag 100 tríocha. Tarraingt líne mar seo. Agus tá muil uillinn dinta an sin ad, nó 100 tríocha céim. Nis, tá súlan go maine sib taine bheitsid bheith tarraingt Uillinneacha le bhgad uillinntós.